guys. Okay na. Wala na. Yan na lang. Ayos na. Kanton. Oh, saan ka na naman galing? Ha? Saan ka galing? Oh, nako. Gabo. Saul. Ay, ata. Oh. Ah, grabe. Grabe ang karado lang. Baka pa. Okay. Okay, salpak na natin isa. Okay na. Okay. Okay. Oh. Kunyari lang yun.